Yeah. Na ĩndĩ twĩsyokea ĩla livoti nĩ kũnengete kana twambĩĩe nayo twĩmĩnengete ũito nĩ kana ũmbano wa katatũ wa ngwatanĩo ya South Eastern Economic Bloc, SECEB, na ũla wakũsĩĩe magavana atatũ ma Ũkamba, Wavinya Ndeti wa Masakũ, Mutula Kilonzo Junior wa Makueni, na mũnyanyae wa Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, makĩthĩwa na kĩkalo kya masaa kauta, kĩkalo kĩla mauma vo na mawatho kĩvathũkany'o ma maendeeo ala meũkonĩa kaunti ii itatũ. Magavana aa nĩmathana kũkwatĩanĩa vamwe kũsukumĩĩa kũthew'a kwa mbũsĩ ila sietete kĩw'ũ silanganĩ wa Thwake. Kavindanĩ kau, makwenda silikalĩ nene kũkwatĩana na ũtongoi wa matakĩtalĩ nĩ kenda kũmina mũkomo ũla ũendee wa matakĩtalĩ. Na ĩndĩ, o tondũ mwandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo wa Mũtũnga ũkũtũelesya, nĩ kana ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti nĩwe wanyuvwa ta mwene kĩvĩla mweũ wa ngwatanĩo ĩsu ya SECEB, mwanya ũla wĩkwatĩwe nĩ mũnyanyae wa Kitui, Doctor Julius Malombe. Nĩ ũmbano ũla wakua mbee wa masaa atano, magavana atatũ makĩvĩtũkĩthya ngavana wa Masakũ kwosa yanya ya mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno ya SECEB. Katĩ wa syĩndũ kauta ila mavanĩĩa kwĩanĩĩsya nĩ vamwe na kũseũvya wĩw'ano wa kĩviasala, na ũla ũkũĩkĩĩthya kana ndĩvi sya license nthĩnĩ wa kaunti itatũ sya Ũkambanĩ nĩsyaananw'a. To enhance the ease of doing business within the bloc, we shall endeavor to harmonize and standardize county tariffs and licenses. The bloc will collaborate with national government agencies and key private sector players to create employment, encourage technology transfer. Ngavana Mutula Kilonzo Junior nĩwaweta kana mbonge sya ũĩmi kuma kaunti itatũ nikwĩkala nthĩ na kwĩtĩkĩlana mavei ma maũsyao kauta ala makwatĩkanaa nthĩnĩ wa kaunti ii ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmatetheka na ngetha syoo na mainomea kwa kũthoosya na vei wa kwĩkyetheka. Without a proper network of how we are going to price, how we are going to market, people have exploited the farmers of this region on just mangoes alone by making sure that you cannot get one single price in Kitui, Machakos and Makueni. So the agricultural teams will sit, we will set a price so that anybody coming to this region will know the price of a mango. Cess, the cess charged in Kitui, cess charged in Machakos, cess charged in Makueni is not the same. So what we have been doing the whole of today and why it has taken so long is to find a formula where when you are in Kitui, when you are in Machakos, and when you are in Makueni, and you are doing business of agriculture, there is predictability, we can have investors, et cetera, et cetera. Kavindanĩ kau nake ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti nĩwaĩkĩĩthya kana nĩmekũendeea na kũsukumĩĩa mbũsĩ ila sietete kĩw'ũ silanganĩ wa Thwake syĩthew'e ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana kĩw'ũ kĩla kĩũkwatĩkana silanganĩ ũũ wathela kĩina mũisyo kwa mwene nthĩ. The national government formed a commission and we nominated members from the counties to work with the national government, and the process has been ongoing. They've started cleaning the river upstream. You know, we cannot start down here. They have started, and in this year, they've put a budget for cleaning the river. And as the national government starts from that side, from us, from Athi River, we also have to make sure that we check on the industries that are around Athi River not to pollute. So we are trying to enforce to ensure that there is no pollution. Ĩũlũ wa ũiiti, ngavana wa Kitui Malombe nĩwaweta kana kaunti ii nĩsyaanĩte itengo kauta, na vala Masakũ vekwĩthĩwa nevo vena ũvonge wa kũiitĩa ũwau wa kanza, Makueni vakĩthwa na trauma unit, kũu nao kaunti ya Kitui ĩkĩthĩnĩkĩa maũndũ ma mbio kwa kwĩthwa na renal unit. Ngavana ũũ nĩwenda silikalĩ wĩkale nthĩ na matakĩtalĩ na kwĩthĩwa na ũneenany'a kenda kũmina mũkomo wa matakĩtalĩ ũla wendeeye. With respect to specialized health care, as part of our commitment towards the promotion of health care, we can today confirm that specialized health care services in our main hospitals are currently operational. Ũũ wethĩwa wĩ ũmbano wa katatũ wa ngwatanĩo ĩno ya SECEB na ũla watwaĩwe maovisinĩ ma ngavana vaa mũsyĩnĩ wa Wote. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.